Eski basketbolcuyum ama tabii hayat farklı şekillerde ilerliyor. Yaklaşık 20 senedir tekstil sektöründeyim. İtalya'da kurulu firmaların Türkiye'de temsilciliğini yapıyorum. En büyük tutkularım mekanik saatler ve Fenerbahçe. O kadar enteresan bir şey ki sahibinin, kullanıcısının vücut hareketlerini kullanarak kendisine enerji yaratan bu dünyadaki en küçük cihaz. Koleksiyonerlik aslında bir kültür. Bu kültürü kendi başınıza üretemiyorsunuz. Bunu çevrenizden alıyorsunuz. Tek başınıza yaptığınız koleksiyonun ne size ne çevrenizdekilere hiç kimseye bir keyfi, zevki olmuyor. Saatlerimin neredeyse hepsinin arkasında muhakkak bir hikaye var. Özellikle yani İngilizce'de icebreaker diye bir terim vardır. Yani bir anda hiç tanımadığınız bir insanla kolumdaki saat o sende de var, bende de var işte bir anda sanki 20 senelik arkadaş gibi olabiliyorsunuz. Koleksiyonerliğin en güzel yanlarından biri bu. Bir gün bir eventte arkadan biri bana dokundu. Gayet de güzel, şık bir event. Hepimiz smokinlerleyiz. Sanırım Cenevre'deydi. Bir döndüm. Yabancı biri, o body işte ne güzel saatim var. Ben de bundan arıyorum. Çok adam da böyle bir tanıdık geliyor. Yani bakıyorum bir yerden tanıyorum. Wolverine lakaplı Hugh Jackman çıkınca bir an böyle bir şaşırdım. Allah ne oluyor, bu adam nereden buldu beni? Ama işte saatlerin aslında en güzel yanı bu. Favori saatim Audemars Piguet'in Royal Oak Ultra Thin modeli. Neden favori saatim diye sorarsanız bu saatçilik dünyasında çok büyük bir kriz yaşanırken büyük bir saat ustası Gerald Genta ortaya çıkıyor ve 1972'de bu saati tanıtarak hem mekanik saatçilik dünyasını hem de Audemars Piguet markasını bir noktadan başka bir noktaya taşıyor. Ve tam 40 yıl sonra 2012'de bu saatin birebir aynısını Audemars Piguet firması limitli bir şekilde yapıyor ve ben bu limitli saatlerden bir tanesine sahip olmanın gururunu taşıyorum şu an. Koleksiyonerler için, saatlere çok zaman ayıran kişiler için artık seçeceğimiz saatlerin bize özel olması çok önemli. Önümüze çıkan tek çözüm kendimize özel limitli saatler üretebilmek. Buna ilk karar verdiğimizde 3 sene önce Doğuş grubunun saat birimi olan D saat bize bu konuda inanılmaz bir destek verdi. 3 sene önce bizim centilmenlik kulübümüz Horabox Insider için 5 limitli olmak üzere ilk özel edisyon saatimizi D saatin katkılarıyla ortaya çıkarttık. Quadran da aslında Türkiye'de saatçilik dünyasında bir ikon olmuş vaziyette. Tamamen saat severlere yönelik kurulmuş bir ortam. Fakat mağaza tek başına, içindeki ürünler tek başına bir şey ifade etmiyor. Karşınızda sizinle ilgilenen satış temsilcileri sadece saati size satmak için değil, sizi dinlemek, anlayabilmek ve sizinle dost olabilmek zorundalar. Aksi takdirde siz bunu suni bir ortam olarak görüyorsunuz ve belki alacağınız şeylerden vazgeçiyorsunuz. Belki de doğru alımları yapmıyorsunuz ki bu bence bir koleksiyonerin, bir saat tutkununun başına gelebilecek en kötü şey. Tag Heuer'in Porsche ile tanışması da 1963 yılına denk geliyor. 1963 yılından özel bir model çıkarıyor ve adı Carrera. Carrera ismi o yıllarda Meksika'da düzenlenen dünyanın en zorlu, en uzun yarışlarından biri olan La Carrera Panamericana'dan geliyor. Ama aynı yıl Tag Heuer firması Porsche için de Carrera kronograf modelini üretiyor ve günümüzde de limitli bir saat üretiliyor. Onun da adı Porsche Tag Heuer Carrera kronograf. Porsche ile 23-24 yaşlarında tanıştım. Bir arkadaşımın aracını denemek için kısa bir süreliğine aldım. Orada enteresan bir şey oldu. Arabaya bindim ama arabayı çalıştıramadım çünkü anahtarı takacak yeri bulamadım. Klasik olarak sağ tarafa bakıyoruz ama soldaymış. Sonra aradan seneler geçti. Tekrar yine böyle bir Porsche tutkum hızlandı. Almayı düşünüyordum ve çok enteresan bir hikaye. Arkadaşlarımla bir restorana gittim. Porsche konusu açıldı. Alalım mı almayalım mı? Ben böyle arada gidip geliyorum. Yemek bitti, dışarıya çıktım. Valede arabayı bekliyorum. O arada başka birinin bir Porsche'si geldi. 911. Adam aldı, bindi arabasına gittim. Ay dedim ne kadar güzelmiş araba falan. Sonra bir tane daha 911 geldi.
Bakıyorum ben devamlı Porsche geliyor. Her tarafta yani 7-8 tane Porsche geldi üst üste benim aracım gelmeden. Yok dedim ya bunu dedim herkes alıyormuş. Ben dedim almayayım artık ama daha sonra valelere sordum. Öğrendim ki Porsche 911 sevenlerin orada bir toplantısı varmış. Herkes onunla gelmiş. Değişik bir hikayeydi bu da. Mekanik saatlerle kullanılan detaycılıkla Taycan'ı birbirine aslında bağlarken benim aklıma gelen kelime tamamen ikonik olması. Bazı markalar var ki 50 metreden baktığınızda ufacık 4 santimlik bir saat bile olsa o saatin o markaya ait olduğunu anlıyorsunuz. Aynı şekilde Porsche de ikonik olmuş bir marka. Nereden bakarsanız bakın, hangi açıdan, hangi mesafeden, sesini bile duysanız Porsche olduğunu anlıyorsunuz. Bence Porsche bu ikonik anlamını sonuna kadar taşıyor ve kullanıcısına iletiyor. Porsche Taycan'ı öneririm, herkese öneririm. Araç özellikleri olarak gerçekten çok üstün. Beni kullandıktan sonra içinde bırakmaya mecbur eden bir ortamı var. Ayrılmak gerçekten zor oluyor ve bu zamana kadar kullandığım en iyi arabaydı diyebilirim onun için.